Ñandejára ohovasa ñane retã ymaite guive, López ha Francia-pe ome'ẽ py'aguasu ha tekove, otyky ñande rehe umi ava py'a mbarete, aheñói ñane korasõme el vencer o morir. Ome'ẽ ñandéve Maneco, Emiliano ha Mangore, Pérez Cardoso ha Paraná ñande retã ombotuicha hag̃ua. Osyjoa oho hikuái ohechauka Paraguáipe omoporãva la cultura guaraní. Jajeroky, javy'a ñane retãme, ohasa mba'e vai, tahory ñane korasõ, anive jaiko vai. Peteĩ radiografía pe poesía-pe purahéi rupive omombe'umbaite ñandéve en un recorrido en la palabra ñe'ẽme upe jaguerekóva ñane retãme. Los jóvenes de este tiempo, umi umi mitãrusu músico-kuéra omoinge oho la inspiración, musa inspiradora ñande Paraguay, ñande reko Paraguay. Fuerza chupekuéra ha péicha como fondo cortina musical romoñepyrũma ore rembiapo ko árapegua. Ro'e hag̃ua peẽme locro ára, saporo ára, vori vori ryguasu casero ára, sakarõ pupu ára, puchéro ára, so'o apu'a hykuéva. Lunes, muy buenos días. Opaite ára angirũnguérambe kóicha romoñepyrũma ore rembiapo ñane programa SNT, Sistema Nacional de Televisión rupive. Maitei opaite ápe g̃uarã Paraguáipe, 17 departamento-pe, 263 distrito-pe og̃uahẽva upéicha avei. Maitei opaite ápe Paraguáipe. Avei ñane retãgua omba'apóva hína tetã ambue rehe. Buen día América, buen día Europa, ro'e péicha. Buen día Hernán. Hernán umíva opáyma ra'e voi che aha'arõ chupe kuri. Entonces ha'e umíva mbegue katu umi opáyta ohóvo hína. Bueno, buen día a los compañeros camarógrafos kuéra opaete oĩva hína ápe taha'e ha'évape g̃uarã. Maiteimi upéicharamo avei ápe roñopytyvõmba. La hova vaía tenondépe ha la hete vaía katu amoite ikupépe. Pépe oĩmbaite hína. Péa desde el zoológico, péa héra mbusu, pe otra héra ijuru guasúva, ju guasu. Héẽ, péa oĩ amo otyomie, ndojekuaái chupe. Ha'e oĩ yvate mba'éicha rojupi la escalera umía. Ko ha'e ndaha'éi ambere ajépa. Buen día, buen día, señor Cristian, mba'éicha che ha'éta nde rérai? Cristian. Cristian, Cristian Sánchez, buen día. Francisco Méndez, muy buenos días. Y opaite ahora amigo kuérape ápe omba'apo orendive. Lunes, lunes, lunes 9:19. 19. Ha rojeporeka peteĩ grupo musical ojapóma 100 años ndouvéi akay'uhápe. Dúo Mongelos Torales. Ikatuháicha ko lunes ñanemokyre'ỹ ñanembojuruhe reheguáva buen grupo musical ko dúo kóa. Ha ogueru ñandéve kuarahy reike. Peteĩ jey ajesasaño kuarahy oikévo, aikuaa upévo péva pe momento itriste heta, chakame'upa ahechaga'úva ha ha'e upe pende reikehávo oiméva opyta upe che kamba. Ipohýra'e kuarahy reike ñande rekoviárõ che añomi ajesavo pytũmby jave hi'ãpa rei he'íva voi ymave guare pe iñirũ ohóva péva ha la hora ha'e ohayhúva hi'ã ohechami. Kuarahy reike ág̃a rehokuévo ndéve ajeruréta ha añembo'éta pe che rembiayhu oumi hag̃ua. Ág̃a resẽnguévo katu haperã nde rehesapéta ha che aha'arõta pe che yvoty oúrõ g̃uarã. Ropromociona hína ha ndorekói otro tema musical, entonces continúa upéva omoĩ hína ñapromociona hag̃uáicha a los valores jóvenes del Paraguay, upévape ñaime ñaína. Sí, este día lunes normalmente 50% vaka kamby ha 50% amoĩ jepi kavara kamby. Ko'ág̃a hetamie amoĩ la kavara kamby lunes haguére. De lujo, de lujo. Ivaimírõ jepe. Ivai, pero ohaívy. Ojekapa, péicha nga'u, pero ndotykýi. Péva che ahayhu, ivaimírõ jepe ahayhu. Peẽ koméa peguereko avei. Ivaimíva jepe pero pehayhu aja. Bueno, amoñe'ẽ ahávo diario-kuéra ajuhu dos noticias, mokõi marandu La Nación-pe. Ojekyhyjékuri Paraguáipe oĩrõ g̃uarã pe coronavirus Delta oje'éva heñói va'ekue Índiape. Índiape heñói upéva he'ingo hikuái ha oipete voi yvýpe ipekuévo chupekuéra. Ha upéva upéi ohasa Europa rehe, Unión pe Inglaterra gotyo oipete yvýre, oho Rusia gotyo oipete yvýre lo mitãme. Europa completo. Ha ojekyhyje oikéramo g̃uarã Paraguáipe. Ha oiméne oĩ mokõi mba'e ápe Paraguáipe he'i ojehechauka Brasilpe análisis ndaha'éi. Entonces japytu'umie. Pero ko'ág̃a oúti noticia marandu Argentina-guio. Pépe ndajeko oike una partida cinco personas he'i. Ha aeropuerto-pe oguejykuévo ojapo contagiado desde Paraguay. Cinco contagiados he'i ñandéve Brasil, Argentina-pe. Ha ñandéve ndajarekói ko'ápe. Pero upéi oaclara viajero proveniente de Paraguay. Argentina detectó variante Delta, hay peligroso formal. Péango pororóicha oipete yvýre la gente-pe. La oikérõ ñane retãme. Esta información pone en alerta a las autoridades sanitarias de Paraguay. Oimérõ cierto upéva, he'i. Pero Argentina he'i oike pasajero kuri desde Estados Unidos, desde México y desde Paraguay. Mbohapy. Entonces, ndoikuaa porãi hína. Aníke ja'éti la Paraguáigui ou kuri upéva. Bueno, péicha oĩ hína hikuái. Ha noticia ñandeforzáva la oiméramo cierto oho ra'e Paraguáigui, oĩ ñande apytépe pe bicho vaive, ipya'etereíva, oitýva voi lo mitãme ha sapy'ánte nanakandundúi, sapy'ánte nanakarasýi, péro reiméma contagiado. Ha 24 horas-pe ñandepetéma yvy rehe. Upéva pe variante. Bueno, péa noticia ajuhúva ko'ápe. Otro, noticia porã, balanza-pe ñamoĩ péicha. Noticia porã, kóa ko vacuna rire piko ja'e chupe, vacuna masivamente la gente oho en todo el país oho oñevacuna ka ha pe 156 va'ekue por día omanóva ñane retãme oguejy 130, 100-pe, 90, 50, 52-pe, 46-pe. 46 por día-ntema jaguereko ãvango la esperanza ome'ẽva. Pero aníkena pejedescuidate lo mitã, peguerekóramo jepe la vacuna, primera dosis térã pereko dos dosis oimérõ pemoĩkáma ra'e, ani ejedescuidati ha nde tapabocai eñangareko ndejehe pe protocolo sanitario. Ápe he'i ñandéve, Continúa descenso de casos y decesos por covid. Ha he'i ojejapo gueteri hína la vacunación kuéra ha ouvéta más cantidad de vacuna. Oime 100.000 he'i kuri Sputnik 5 amo Rusia oúta hína kuri avei ha upéva oha'arõ lo mitã hína. Bueno, upéva apytépe jareko noticia. Ha kuarahy reike. Dúo Mongelós Torales oguerúkuri ñandéve aje'i sapy'aitemíti corte comercial-pe ha upéi jajeporekavéta más canciones. Que la fe y la esperanza no termine. Volveremos a compartir un tereré. Y la ronda de amigos está esperando. Un abrazo, el pollo y un asadacho. La distancia quedará en el pasado. Este día otoka kóa ko grupo-pe. Entonces como cortina musical ñapromociona jahávo. Ha oĩramo otro grupos musicales pegueruka oréve katu hag̃uáicha Hernán ombohasa todo un día upéva avei. Oĩ porãpa? Entonces roalenta umi mitãrusukuérape grupos musicales oguerekóva canciones ãchaguáva purahéi ikatu hag̃uáicha ore ropromociona rohóvo avei. Ha Covax héra hína pe ndaha'éi pe empresa oñeme'ẽ akue chupe la efectivo a Paraguáipe ogueru hag̃ua ñandéve la pohã coronavirus-pe g̃uarãva. Ha ndoúi ha he'i ha'e aha'arõ aína he'i, kólape aime ha oñeme'ẽ che la vacuna upéva rupi ndaikatúi amog̃uahẽ Paraguáipe he'i upéva pe empresa. Ko'ápe ahecha La Nación-pe Covax recibirá 110 millones de dosis de vacunas chinas. Ko'ág̃a oñeanuncia oñeme'ẽ ikatúrã ko ñanderupyty upéva ajéva. Mba'éicha héra upéva vacuna? Sinovac, Sinopharm, péicha héra. Ha upéva oguerúta ñandéve he'i. Péa amoite China-pe voi ojejapóva. Bueno, péa noticia osẽ ko'ápe avei. Ah, momaiteisemi karai Alejandro Duarte-pe oime orerecha hína, che saludamína he'i. Peteĩ herrería-pe. Maitei ndéve g̃uarã karai guasu. Otro, Jorge Luis Sánchez-pe. Péa ndaikuaái moõpa ajuhu chupe ra'e, pero che saludamína he'i don, don Jorge Luis Sánchez maitei upéicha okay'uhápe okompartía orendive. Jaha peteĩ tema musical-pe, este día jaguerekóvo Dúo Mongelós Torales, jaaprovecha al máximo jajuhúre tema voi, Jerutisaite. Che mitã guive ko che péicha aikóva guyrape cheguívo ag̃aite peve. Solo ajuhu la ñamuña reíva hesaite jepérõ jeruti añoite. Ndajuhúi va'ekue mi ambojeskapáva reínte oĩ chehegui yvate. Ág̃a ajuhu che mbokapáva péva ko la héra jerutisaite. siempre imansove. Ndajukúi ventaja mamove hendápe ajode hag̃ua jerutisaite. Chéko cheko'ẽva umi ka'aguýre umi ñanandýre sasaje pyte. Che pytũ jeýngo umi ysyrýre ha ndajagarrái jerutisaite. Kóva ko guyra ko oimeno rekóva noadivináirõ oimene ipaje. Jaiporupa Marte arekóva ha ndajagarrái jerutisaite. Che ndaikuaavéima mba'épa ajapóta jaragemyvéima chéve mba'eve. Añandupaitéma che vida opáta ajagarra'ỹre jerutisaite. Tradiciones, cultura y paisajes, sin duda un lugar sin igual. Mujeres hermosas. Ha areko la noticia-kuéra, ápe una partida amoñe'ẽséva peẽme aína. Kóva aporosaludáma kuri. Ha ápe tema mba'e, héẽ, ajuhu peteĩ diario-pe última hora-pe, Guaraní en la enseñanza, transformación educativa héra hína ko'ág̃a ha oñekonsulta la pueblo-ndi. Ndaha'éi umi técnico-kuéra añónte ha'ekuéra gabinete-pe oñombyatýva oñerreuni ha oimplementa upe ha'ekuéra oimo'ãva como especialista ojejapo va'erã. Ko'ág̃a oñekonsultáma pueblo-pe ha umi estudiante-kuérape ojeguerahaykákuri chupekuéra virtualmente ha okonsulta papándi, mamándi ha mba'e. Por un lado upéva, popularmente. Ko'ág̃a orrekorre hikuái por departamento. Oho hikuái kuri Concepción-pe, San Pedro-pe ha heta henda rupi ohóta hína umi profesor-kuéra ha ambuekuéra ome'ẽ hag̃ua pe iñopinión umi apytépe. Comisión Nacional de Bilingüismo ha upekue oho avei Academia de la Lengua Guaraní ha ambuekuéra, umi especialista-kuéra ohechami hína mba'e mba'épa he'i avei mbo'eharakuéra. Guaraní en la transformación educativa piko oikéta los asuntos lingüísticos apytépe. Ha upévape ojerurevéva ohóvo hikuái. Ha ápe osẽ teĩ entrevista omoakãva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, David Galeano-pe. Ha ha'e he'i veintidós áñoma ojejerure hague escuela-pe guaraní, revisión del guaraní en las escuelas. Mba'e la ofaltáva? Mba'e rupi la estudiante-kuéra ndoestudiaséi? Mba'e rupi la orrechasa? Mba'e rupi orrenega? Mba'e la oĩva? Péicha oencabeza última hora omoakã upéva. Ha entrevista ápe ojeapo, aréma ojejerure MEC-pe ikatu hag̃uáicha ohechami ko situación kóva. Péro ko'ág̃a MEC naha'eñói mo'ãvéima. Ha'e ojapopákuri. Ko'ág̃a Ley de Lengua rupive jaguerekóma dos instituciones mokõi, Ley de Lengua osẽ ikatu hag̃uáicha jaguereko la primera Academia Oficial de la Lengua Guaraní. Especialista-kuéra 30 oĩva upépe ohechapáta ko'ã mba'e. Ha ambue Secretaría de Política Lingüística ohecha hag̃ua ko'ã mba'e avei. Ha péicharamo MEC nomba'apomo'ãvéima ha'eño guarani rehe. Especialista-kuéra jo'íma. Ajuhu ko'ápe página 27-pe upéva upéicharamo jahati corte, corte, corte comercial sepoitei. Seré famoso, suegrita. Me dice la poca cosa que solo moneda gano, que paso todos los días rasgueando la guitarra. Yo sé tu mamá te dice que soy solo un haragán, que ando en trasnochadas por no querer trabajar. No señora, yo le cuento que un CD estoy grabando. para salir en la tele y me escuches en la radio y después Ángel Antonio hérakua ko opurahéi su grupo ha upe mboyve otro grupo kuri ropromociona este día a los jóvenes intérpretes de la música paraguaya. Kay'uhápe. Amoñe'ẽ diario. Israel-pe oñevacunambaite cero-ma upépe kuri la tapaboca umíva ha justo ko oñeg̃uahẽma jave upévape oikemi upe gotyo la variante Delta India peguáva. Ha ojekyhyje Israel tercera dosis del anticovid para población vulnerable. Omoĩta hikuái inmediatamente oñevacunáta tercera edad. Vacunación extra contra variante Delta, tercera dosis. Pe ipyahúva oikéva oúvo hína mortal ambue hendápe. Pe oje'eha hína umi cinco oike va'ekue Argentina hína jeko oho Paraguáigui. Ha noticia peligrosa hína. Mba'e oiko ambue? Ecuador confirma 10 casos de Delta, justo pe ipeligrosovéva, Ecuador-pe. Ha dos provincias costera-pe ojejuhu oñeanalisa el de mayor mortalidad ko variante Delta. Ñañeha'ãke lo mitã. Eñeha'ã toreipytyvõ he'i Ñandejára. Ñakumplipaite pe protocolo de sanitario ñañeha'ã ha Ñandejára ñanepytyvõta ñanderesarái chugui porque jajapóva ñande parte avei upekuévo. Ajuhu ápe, Francia-pe ja oñepermitítama avei sin tapaboca-kuéra, pero sin vacuna ndaikatumo'ãi reike Francia-pe, París-pe, taha'e ha'ehápe. Ha upekuévo ikatúta reho ne hentekuérandi restaurante-pe reguapy, reasadea, bueno, upévo ndaipóri la asado ñande vaka ro'oichagua. Bueno, reiméta upérupi, pero en Francia se exigirá certificado sanitario para ir al restaurante. Nde reguerekóiramo, señor, salga afuera reñemosẽta he'i. Ha oime'arã umi protocolo avei ojepururarã ko'ápe posiblemente. Pea la rigurosidad y las nuevas medidas para alentar la vacunación. Francia-pe omoĩmbaite'arã lo mitã opavetévape he'i ñande ápe rojuhúrentema upéva. Ha este día, dúo Mongelos Torales-pe jaguereko otro tema musical. Iñirũ, iñirũ'ỹ va'ekue ko che. Ah, iñirũ'ỹ va'ekue ko che. Bueno, arrevisa hína La Nación Nde ko karai guasu ou va'ekue kay'uhápe aíkuri ojagarrami chupe la covid piko. Falleció José Mayans, péva ex ministro de salud. Ha'e ontendepaitéa las cuestiones de salud, formidable ko lo mitãndi, los periodista-kuérandi, buen resultado ome'ẽ la ha'e ojapo va'ekue, ajépa, ha péina ñandereja. Ha pudo equiparar su esquema de vacunación al de la región, he'i ñande. Ha ñandereja, ñambyasy, karai guasu doctor José Mayans, ñandereja avei. Los grandes oho hína. Péicha jaguereko. Ág̃a upéi ahechavéta ág̃a. Ápe ko areko hína kuri, pépe hína. Rusia justo pe oguerukáta ñandéve hína un millón rupi pe Sputnik 5 ove vacuna oúta hína upéguio. Ha'ekuéra ofabrika pe vacuna poderoso. Ha ipahápe ijapytepekuéra hoky heñóita ha'e ha'éa pe virus, posiblemente delta, he'i hikuái. Ko ore ko jarovacunambáma, ceroitéma ha amo ipahápe oñepyrũ jey he'i, mba'épe okóa. Rusia vive una situación explosiva, de repente ojaharrapaite una partida-pe, explosión de contagio. Autoridades sanitarias urgen más restricciones. Rusia-pe, fábrica de oĩháme hína, rápido aumento de casos es atribuido a la variante Delta, el mismo pe India-pe osẽ va'ekue. Ha pe he'íva hikuái Paraguáigui, Argentina-pe, Buenos Aires-pe oguejy hague kuri upéva. Ha ápe jajuhu mba'éichapa ijodidove, imbareteve ko mba'e alerta roja Rusia-pe. Ajuhu ko'ápe La Nación-pe upe ág̃a upéi amoñe'ẽvéta peẽme jaha corte míme, ikatúpa peteĩ corte comercial che irũ sapy'aitemi. Las hermanas Caballero, anemandu'uvéi avei hikuái ha modo covid ro'e chupe ko'ápe canal-pe, oñembotypaite voi pe okẽ portón taha'e ha'éva ndaikatúi ojeike hína. Ha rejúramo reguejy arã peteĩ escalera rupi otro lado. Pépe oĩ voi peteĩ che amigo hína. Mba'éicha nde nde réra hína che irũ? Arnaldo. Arnaldo oñatendéta nderehe pero ijyképe ndaikatumo'ãi jaike. Ha entonces ndaipóri entrevista, ndaipóri grupos musicales ha rojeporeka archivo-pe rogueru hag̃ua. Ha aipóna las hermanas Caballero San Lorenzo-gua ndouvéi hína, ñaha'arõta. Ikatúko si Dios quiere amo enero, febrero rupi mba'e ohasárõ ko situación oguejýko oho 46 ntema la omanóva ha oĩ terapia-pe 14 camas vacías. Ha umi oikotevẽva hína ojehupi inmediatamente upépe ha oguejyvéta ohóvo hína. La situación iporã ohóvo. Bueno, ápe jajepy'apy ñaína pe coronavirus pyahu India-pe osẽ'akue. Ensuser jey ko jaharrapa pe pe Europa rehe. Ha oheka hikuái situación mba'épe jajapóta, ñamoĩti tercera dosis he'i Israel. Péicha ñandepy'akóta ko vícho vai pyahu rehe. Ha oiméma Estados Unidos-pe ojapo hikuái umi científico-kuéra experimento. AstraZeneca héra peteĩ ha Pfizer pe un millón ogueru va'ekue hikuái umi Estados Unidos guáva ápe. Umi mokõi oñemoĩ oñondive combinación son eficaces contra esta variante oikéva hína ko'ág̃a ko mundo ape rehe, ajépa. La científico inmediatamente ja opilláma mba'eichaitépa ñandepu'akáta ha oiméma mutaciones delta ha oipyahúva capa. Capa héra peteĩ pyahu jey voi upe ykére. Ha oiméma lo mitã científico-kuéra he'i Paraguáipe ikatu onase otra variante de coronavirus hérava guarani. Coronavirus guarani he'i. Ha pero por suerte ngo oguejypaite 46-pe. Upéva pe variante guarani de coronavirus Paraguái peguáva ikatu va'erã vacunación-pe ojejukapaite upe bicho upéva. Bueno, péicha ñaime hína gracias a la juventud ohóva hína oñevacuna upévape. Ha ápe amoñe'ẽ La Nación-pe, según estudio de la Universidad de Oxford, kóa ko dos dosis ofrecen elevada protección contra las mutaciones de Delta ha Kappa, mokõi mortal umíva ojapóma hikuái. Fuerza, fuerza a los científicos upéicharamo ha'ekuéra mante ikatúta ojapo ko'ã mba'e ãva. Ñande upe aja gente común ñaha'arõ hína ha'ekuéra omba'apo itavývaicha ojeporeka los científicos ombopya'eve ohóvo ha he'íramo jepe la gente ñande piko conejillo de prueba, las ratas he'íva ñanderehe lo mitã, taha'e ha'éva ñaikotevẽ ani japyta mesa ári. Ha upéva la preocupación hína ko'ág̃a. Gracias a Dios ñañembo'e mimi arã lo mitã con vida ñane ko'ẽ haguére. Upéva la situación jaguerekóva. Ápe amoñe'ẽ. Ápe che ko'ág̃a akay'u aína. Ha ka'a porã ja'étaramo. Arco iris, cocido, ka'ay, terererã. Péape ka'a porã tradicional ombojehe'a pohã ñana rehe, arco iris. Ha ohero chupe peẽ pejerure haguéicha. Exigente consumidor paraguayo pesugeríkuri ha osẽma frescura, sabor y calidad. La yerba mate compuesta arco iris oguereko tres presentaciones. Peteĩva menta boldo. Opillárõ mitã, ne nerviosoitéramo ndaikatúi reke rejere jere nde rupápe hína upéi nde rova jepile'upa ne ko'ẽvo. Ha opillárõ mitã, menta boldo especial upéva kóntrape g̃uarã. Segunda presentación, cedrón burrito. Jadigeri porã hag̃ua, sapy'ánte tres, cuatro hora ñande py'ápe oĩ pe tembi'u ajépa. Ha umíva kóntrape g̃uarã, cedrón ha burrito ha ne nerviosoitéramo ne kangue rasýramo g̃uarãva. Ka'ay ha tererépe, la yerba mate compuesta tercera presentación, té verde ha sabor a limón. Upéva katu oguereko kokũ ha cedrón kapi'i. Pe tererépe re'u especial kóa ko tercera presentación térã ka'aýpe pe py'araku ha fuego he'ingo lo mitã osẽmba pene kũre, ne kũ púnta rehe, pene pende jurúpe hasy formal Péa py'araku hína umi kóntrape g̃uarãva kóa ko tercera presentación oguerúva ñandéve kokũ cedrón kapi'i. Yerba mate compuesta, otro golazo olímpico de arco iris. Rehecháta redes sociales kueraha rupi, Facebook, Instagram, Twitter-pe. Arco iris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Ha kay'uhápe un brindis a la identidad. Ja'étaramo, jareko otro tema musical. Ha hi'aramboty peteĩ kuñakarai Lambaré ha felicidades chupe g̃uarã ña Carmen-pe. Este día ofesteháta a lo grande ha su hijo Rudy Roda avei oime ojeporeka hína ha oipotánte voi kure'i ha upekuévo novillo dos dientes. Ogueraháta que mamá icumpleaños hína he'i Rudy Roda. Entonces, muchas felicidades ña Carmen-pe upéicharamo avei. Entonces, Lambarépe oĩva hína. Felicidades este día. Ohómati tema, Dúo Mongeros Tonales, pobrecito-nte voi. Hetaitéma asufri ha aiko jepy'apýpe. Ha nde siempre pukavýpe revy'a ha nde te'i. Che pytu osopevérõ henói ne morenita, ndénteko che virgencita consuelo mi reme'ẽ. Pero péina ningo che ndehegui ajedespedíta, ne ñañáre rohejáta anive che resave. Pobrecito nde voi che ra'e pende ykére. Anase ko yvy apére asufrimínte hag̃ua. Ajeve nde reipota ajesape ka'aguýre. Nderehe jahe'oháre rohenói nde che kamba. Vaipaite ko he'i pe karai angete ore renói rama saludar la mamáme he'i Justa Amarilla he'i bueno icumpleaños este día ha teĩ maitei ña Justa Amarilla pe upéicharamo avei 87 año omboty Rudy Rodas imandu'ávo hese. Bueno, ha mba'étepa ajuhu ra'e ko'ág̃a amoñe'ẽmbáma. Arekovéngo otro kuri diario ndehe ko situación Recoleta-pe, cementerio Recoleta-pe, ko'ápe Paraguaýpe. Abandono total umi tumbakuéra ojejoka pe te'õngue ryru, ojekapa pe pe kanguekue. Ndajaikuaáima máva mba'épa, ja umívango ja yma guaréva oñemombopave. Mba'éicha piko héra pe por edificio reko cuatro cinco piso ko guereko ho'apa, ojekapa, mba'étepa la oikóva comuna se desentiende del vandalismo en la Recoleta. Robos en los cementerios. Iñakãngue, hetymangue, umíva ojegueraha oñevende jey umi estudiantekuérape g̃uarã, posiblemente he'i ñandéve el Independiente-pe osẽvo. Actos vandálicos apoderándose del cementerio La Recoleta. Ha upekuévo, jahechami, 40 kilo oñemondahague bronce. Ha péa ko 2020-pe, 40 kilo de bronce oñemonda pe oñemoĩa familia fulano de tal omano akue, umíva ojepe'a, ojehekýi, ojejoka ha ombyaty vosápe pyharérõ mitã ogueraha. Ha en total 40 kilo oñeguenohẽ upéva he'i. Ha ã mba'e ãva hína ojehechami arãngo mba'éichapa ikatúta oñesolusiona ko ko mba'e kóa. Ndaikatúi nde remoĩvo pe bronce naiko'ẽmo'ãi he'íma oĩrõ mitã oñevrende por bronce Independiente pe página 17 pe osẽvo. Akompartise penendive kuri kóa ko situación rehegua. Peteĩ corte comercial sapy'aitemi kay'uhápe jakay'u aja. Amoñe'ẽ ahávo, mba'étepa ajuhu ra'e? Héẽ. De 150 ko oguejy oho 46-pe por día omanóva Paraguáipe, 46 un díape. Ajépa oguejyvéta ohóvo he'i la esperanza. Pero lo mímonte Paraguay en el rating, Paraguay en tercer lugar de mortalidad coronavirus. Ojepy'apy gueteri la gente especialista-kuéra la cantidad de paciente en unidad de terapia intensiva. Henyhẽte. Ha osẽ 15 ha oike jey otro 15. Ha el día que ndojupivémane la terapia intensiva-pe, upépe ae py'apy oguejýta avei. Por el momento lleno total. Umi urgencia-pe oĩva oha'arõ Tupã hína, libre. Ha umíva ojupi pe yma una semana ndaipóri lugar, ndaipóri lugar va'ekue, pero ko'ág̃a ja vacuna rire hi'ã chéve ijyvytumiéma, ja igustomiéma he'i doctor-kuéra, porque ore 24 horas continuado romba'apo, ndaipóri pytu'u ore ndie, ko'ág̃a por lo menos ñetranquilizamiéma. Oréngo ore rasẽ rohecha ore rapicha ore renondépe ndaikatúi Tupã ha omano upépe hína. Py'apy ko'ág̃a ja por lo menos ojejuhúma Tupã. Ha ápe ajuhu La Nación-pe página 16-pe osẽvo. Oĩvéko hína, pero amombe'usénte peẽme amoĩha che che ka'ayrãme pohã ñana. Amoĩ ka'ahe'ẽ, péva oguereko arcoíris. Amoĩ anís, péva ipokytĩ'imi arã che nde pópe ha upéi emoĩ. Umíva embopupu porã arã. Amoĩ menta. Ha oĩngo pe anís estrellado oje'éva. Mokõi mba'e. Ha pe pe ipuntare ejoka, ejoka, ejoka ha amoĩ pype. Ha umíva embopupu ha upéi embogua. Hierbas medicinales oguerekóva. Arco iris justamente amombe'use peẽme. Ha umi omoñepyrũngo omoĩ chupe diez, veinte, treinta, cuarenta mba'e. Omoñepyrũkuri arco iris raẽ. Vosa'ípe omoĩ ñandéve ha pe ikupépe remoñe'ẽta las propiedades curativas. Ha upéi ko'ág̃a otra partida de treinta ipyahúva oguereko Jetyrogue, ysypopere, palo santo ha mezcla una partida oguereko. Umi ipyahu apytépe. Porque peẽ pejerurékuri dolencia, indisposición, afección, reñandúta ha'e reñandúva oĩmbaitéra pohã arco iris nemba'erãva. Péina ko'ápe ãva apytépe oiporavo mokõi. Amba'y ha anís. Ha ku'imíramo jepe hína oky pe fin de semana, oguejy temperatura once grado, ha'ete ñane ko'ẽta ho'ysãvéta ohóvo, he'i ñandéve, entonces ipeligroso ja'úkena lo mitãra amba'y, amba'y. Péva jakay'u, ñambopupu, ñambogua, Ikatu ytaku embopupu porã ytaku rei, embopupu, eitykua pe tásape, media cuchara remoĩa ko'ã mba'y, hu'u, resfrío, gripe, asma kóntrape g̃uarãva. Pe arapykuéra oiporavo ko'ág̃a arco iris, anís. Péango gases en el estómago, en el intestino. Nde rye rasy. Dos hora rire, pe nde ryekue po'i hasy. Nde ryekue guasu hasýnte avei. Reobrárõ hasypánte avei nde. Anís iporãiterei upéicharamo reipurumimíramo nde ne guámpape, nde kayguápe, nde pávape, topupu upépe tahykuesẽ osino ejapo teĩ te. Péva arcoíris ogueru ñandéve. Ha oime peteĩ innovación oñembopyahu mante ko ohóvo hína arcoíris para complacer al cliente. Cierre hermético Zipper. Ha aháta amoite achaka peve. Ápe amoite che kayguá. Ha che ka'ygua milagroso hína kua. Kóa nde espíritu ho'árõ ndehegui. Hérape, eh. charatami guanga ha'e. Ha'ete umi ivai formal ojogua la ijárape ha ojogua la che camioneta jare último ho'apávape ai. Pero oikóvy. Mboriahu omombo va'ekuéicha ivai he'i che operador. Gracias por tu sinceridad. Che rehe la ere upéva. Bueno, pero ko'ápe línea de té, ko góngola oĩ todos los productos. No, ápe ndaipói la 100. Pero oguereko de todo. Pancho, platos paraguayos peg̃uarãva, picante nde gustaháicha, chimichurri, provenzal, mostaza, térã este día lunes ostiráva saporo, kumanda pytã, kumanda San Francisco, fechão ja'u hag̃uáicha, eikytĩ'imi pe chorizo ha ñañemoĩma pe topupu. Ha línea ñarambosa ñamerenda hag̃uáicha, cocido quemado, café de soja torrada, pilão ha upekuévo chipa piru. Oĩvéko hína pe amoitéko che aha hína. Jaha chendie kóvango la cierre zipper. Ko'ã apytépe aguereko. Kóaiko mba'e la jarra kuéra. Ha jaguarete ka'a iro ojoguára che operador-pe Sánchez-pe. Irópe iñe'ẽme. Bueno, ha pero ojapo porã py kóa. Kóa ojapo porã. Ani eipuru jetapa, kyse, navaja, hoja de afeitar, ne rãipe restira, mba'e, heitypáta ne rãi. Cierre zíper he'ise embokua ne kuãme ko púntape. Ehecha mba'éicha ndoikeséi voi, entre dos mante. Ja, ja oikéma, amongorréma, ha pépe. Hechápa? Ha ne hakuã pero iro kóva hína. Pero ejeja'óramo ipekuévo iro hína pe ojapo porãta nderehe. Kóva, a medida que iro la pohã, iporã la pohã. Reipurupa rirékena emboty jey. Pliki, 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 pliki. Nde entendé hína mba'épa he'ise pe pliki, pliki. Allí ya viene mi amor kuéra o si no religáta reína. Pépe, ja oĩma. Completo. Cierre zíper, ndaipóri vícho oike arã pype, oxígeno ombyai arã hyepypeguáva, humedad, taha'e ha'e. Rejuhúta góngola ha rupi súperpe. Péicha hína la góngola, péva hína la estantería oĩha. Ha upépe rejuhupaitéta los productos kuéra de Arco Iris. Arco Iris, una empresa familiar, orgullosamente paraguaya. Ha kay'uhápe Panambi Verá, Villarrica-gui, Grupo Generación. Reño ka'aguy. Péva che pópe huguysyry. Reguejy hag̃ua che pópe Aikóva romuña Ha torýpe torypápe che ápipi rehasa. Panambi Péichagua Tupãryma ipoime iporãva Resẽ yvytu che yvotyty rembesarakĩ Remimbivérõ ko che resápe remimbipáva Tove mba'érõ nde rapykuéri tañehundi. Panambi. Hína dos millones de dosis llegada de vacunas al Paraguay ko 2021 opa mboyve dos millones oúta he'i. Oñecompletáta 6 millones de dosis contra el COVID, ministro de Salud Julio Borba upéicha he'i. Bueno, oĩmbáma, amoñe'ẽmbáma. Este día lunes 19 de junio ha Dúo Mongelos Torales rojuhúkuri rokomparti hag̃ua penendive. Ha lunes ramo ore ro'e jepi Ah, nde péicha ndahyapúiramo, ni besito ndahéi. Embohyapumimíkena. Eh, ahendumimíkena hyapu jave. Muy bien. He'i amor sin tovajepete ndahéiri he'i. A ver, Dionisio he'i, ha che arrepetínte la ha'e he'íva. Bueno, ñanemaína Paraguáipe, ñande guardaespaldas kay'uhápe de los hogares paraguayos, lunes ramo ha viernes ramo oremandu'áva. Ha rojerure chupe intercesor ramo pende rembijerure, pende rembipota. Togueraha imembýpe ha imemby túape yvága gotyo ha ikatu hag̃uáicha con hechos milagrosos ogueru jey ñandéve topa ko mba'asy vai pandemia jaguerekóva, toĩ empleo, trabajo paraguayokuérape g̃uarãva, salud, educación, umía ko ñaikotevẽ, pero jajapo ñande parte, jajerure chupe eñeha'ã toreipytyvõ he'i Ñandejára. Néi? Upéva tosẽ porãmba peẽme upéicharamo. Ha peve ore rembiapo primera dosis peguerekóramo, segunda dosis peguerekóramo, lo mímonte ani ejedescuida, ejapóra ne gimnasia, ejepohéi, alcohol, tapaboca ha eñemomombyry pe mávagui. Feliz inicio de semana laboral. Hasta mañana si Dios quiere. Taupéicha aguyje.